Kita mau kuliner guys. Tadi sempat tertunda mau kuliner karena cuaca hujan. Di sini saya melihat ada makanan yang enak. Tapi saya belum pernah coba, tapi kelihatannya enak guys. Ini di Jalan Kapas Kerampung. Ini tinggal sedikit lagi. Saya penasaran guys. Saya mau coba ini. Ini tempatnya baru. Semoga enak ya. Kita coba. Kita masuk. Ini dia guys, tempat kuliner yang kita mau coba. Namanya Lontong Gulai Cakni. Wah, kita belum pernah makan guys. Semoga enak. Itu dia guys, roti Mariamnya, pasangan gulai. Ini masakan khas Timur Tengah ya Mbak? Oh, khas Timur Tengah. Oh, memang aslinya ada kacang hijaunya ya Mbak ya? Oh. Kalau orang iya. biasanya kan ada kambing, Iya, iya. ada sambelnya. Tapi kalau aku kan Ya, aja kita coba guys. Ini ala Timur Tengah guys. Nama lontongnya Cak, Lontong Gulai Cak. Tempatnya ini di Jalan Kapas Kerampung, persis di depannya Bank Peninping guys. Kita belum pernah coba makanan ini, kita mau coba. Semoga enak. Ini roti Mariamnya guys, ala Timur Tengah. Oh, roti Mariamnya enak banget. Sekarang kita mau coba gulai. Oh, enak banget guys. Khas Timur Tengahnya keluar, mantap guys. Ini ada jeruk juga. Kita coba bikin dikit ya. Coba kita kasih sambal banyak. Sebab kita ini kulinernya bukan sembarang kuliner. Kuliner yang mau mencicipi makanan yang enak. Kita coba kasih sambal. Saya bisa minta garam, Mbak? Ada garam? Ada garam? Garam? ini garam. Iya, iya. Terus ya kalau kurang asin. Ternyata ada garam, guys. Wah, ini sudah pasti enak. Sebab lidahku mencari garam, guys. Kita kasih garam. Wow, pasti enak banget. Wah, benar. Ini saya buat langganan ini, guys. Enak. Wow, enak. Serius enak. Kita coba bikin ini, guys.
Oh, tidak malu dah. Kan minum dah. Oh, tidak bu. Kan nggak nanya Mbak ya.